Esso ri munri iparessa amala'na umma'na Nabitta, sempajangngi yolo. Tania otona, makkeda engka moga otona. Tania bolana, makkeda makanja moga bolana. Sempajatta tu iparessa matu esso ri munri. Awwalu ma yuhasabul abdi yaumal qiyamah as-salah. Idza saluhat saluha sairu amali, idza fasadat fasada sairu amali. Iyako sempajanna na umma'na Nabitta makkette, iyaro sesae makkette manenni. Tapi uppanna. Pertama-tama, pada laoni mai kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, massalawa enrengnge mappassalama masse ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang di mana kita peringati setiap tahun hari kelahiran beliau. Tapi tidak pernah diperingati hari wafatnya beliau. Kelahirannya. Maka izinkanlah saya beberapa saat untuk menyampaikan hikmah daripada Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akhir-akhir ini banyak yang berpendapat peringatan Maulid katanya itu hukumnya bid'ah. Wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Yasengnge bid'ah adalah sesat. Yang sesat itu tawana ranaka. Makkadaka iko gaje mibbui ranaka. Anummu ga? Ku yengkalinga nangnge barasanji, wi, nillau dongangngi kampotta supaya salama manengngi pabbanuae, pamarentata. Supaya ise'na kampongnge siama-ama manengngi nabbarakka. Bid'ah aga pale iyaro. Namelo mitti wae matae mengkalingai. Jadi yang berpendapat demikian saya sering himbau makkada, aja namupauwi je. Na gurutta kali Sidenreng, Ketua Umum Majelis Ulama Provinsi Sulawesi Selatan, mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, mammaulu. Kiai Haji Abdul Pak Baja, mammaulu. Magi nengka iyaro anak-anak monri si melo pabbid'ai. Aja na, iya pale ko tiaki mammaulu, aja na tammaulu. Aja na mupodangi makkeda bid'ah. Seperti itu supaya aman. Nah, mungkin tidak tahu. Ise'na iyaro barasanji maka ganja maneng. Walaupun memang ada ulama mengatakan pelaksanaan maulid itu seperti ini, itu adalah syiar Islam. Iyako 10-i ompona uleng Muharram, Nabi Muhammad napparentangngi umma'na muappuasa. 10 Muharram, yasengnge Yaumu Asyura. Wettunna lettu Nabitta ri Madinah, makkeda manengka mappuasako. Nasessukkuruki okko Puang Allah Ta'ala, napasalama'i Nabi Musa wettunna ilellung okko Fir'auna laknatullah. Wettunna melo melintasi Laut Merah di Jeddah. Sukkuru'iki naseng. Jadi, yako to sukkuru to apolengenna Nabi Muhammad, manusia yang betul-betul adalah rahmatan lil alamin. Bid'ah to sukkuru. Maka memperingati seperti ini, janganlah kita hiraukan saja, biarlah dia mengatakan bid'ah. Bapak Ibu sekalian, sampai kenegaraan diperingati. Mohon maaf, kebetulan saya tinggal di Pinrang. Kita tadi malam di Masjid Raya Pinrang bersama dengan pejabat memperingati. Kita hadirkan penceramah dari Makassar, Doktor Haji Amirullah Amri, MA. Hebat. Nah, Bapak Bupati, 12 kecamatan tahun ini akan keliling Maulid Akbar setiap satu kecamatan. Pak, makkeda Pak Bupati, iya ko seluruh masjid undang saya mengikuti Maulid, tidak mungkin 500 masigi lebih. Jadi buat Maulid Akbar masing-masing kecamatan, saya hadir. Nah. Baru satu kecamatan selesai. Mudah-mudahan juga kita di Sidrap seperti itu. Bahkan ada kecamatan meminta saya untuk menyampaikan hikmah maulid. Tapi natelepongi ka camatna, kada ka dampa-dampang indi. Engkana jancikku ku Manisa. Pak, engkai nureku melo botting anakna Pung Paranrangi, tanggal 18, saya bilang saya tidak bisa hadir. Saya ke Manisa. Satu bulan yang lalu saya sudah janji untuk menyampaikan nanti nasihat perkawinan putra. Dua anaknya. Pada hari Rabu kalau ndak salah, tanggal 18. Ya, ini. Jadi, Pak Kua, di sinilah saya dilahirkan, kampung ini. Makanya kalau di Pinrang, sering saya kalau diundang ceramah, ada SPdI baru ditambah MA. Saya bilang, "Waduh, engka to podanga nasa aga ro MA, kada ka Manisa asli." Saya lahir di sini, besar di sini. Makanya saya ingin sekali hadir di sini bersama-sama menyampaikan kepada adik-adikku. Apa iya ko meloki mitai kapa iya tomatoakku riolo, ai, de tamateppe, kada niga je anak iyaro. Tapi kita punya niat belajar. Ina tu nakkada Nabitta ilalenna haddesa'na, "Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluh, wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluh." Sikanja-kanja'na tau ummakku, tau malampe'e umuru'na monro lino, na makanja ampena, makanja sipa'na. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluh. Sijajana tau ummakku monro lino, matoni monro lino, naiyakia maja sipa'na, maja ampena, maja kedona. Iyana melo. Apa sipa-sipa imi tu nato tau ipakanjaki ampewe. Na iya ko mabbicara sipa i tauwe, Nabi Muhammad na kaminang makanja sipa'na. Puang Allah Ta'ala abadikangngi ilalenna akorangnge. Dalam surah Al-Qalam ayat 4, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Majeppu ikkeng Muhammad, engka manenni ampe madecengnge mubolai. Ya, inaro ampena to mammaulu, meloi irampe-rampe madeceng, makkadai magaro nabitta. Appojiki, pikki batewe mappoji lao ri nabitta. Engka to panritata makkada, "Man ahabba syai'an fa aktsara dzikra." Nigi-nigi poji aga-aga siddi, majeppu marepe tu ningngerrang iyaro anu napuji. Iya ko engka kallolo poji anak dara, tentu iyaro napuji marepe-repe itu linasi naga senna napau. Makkada, "We, siruntuka nange wennie yanu." De napaja, nasaba maladde i napoji. Jadi ko engka aga-aga ipoji, de napaja irampe. Pada-padanna iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maladdeki mappoji lao ri alena, nasaba nabawangngi siddi ajarang, siddi syariah agama, iya weddingnge nassabari nato salama ilalenna wanua lino, salama ilaleng kubburu, lebbi-lebbi pa matti assalamakengnge esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Inatu ampena to mammaulu. Bukan hanya secara seremonial, makkada to bawa nattello, bawa sokko lisu. Purani matu iyaro to lisu napada ibageni selesaini, ai, madodong. Anu cappu iyaro. Tapi ampe-ampena Nabitta, makkada makanja tu ummakku, matoai monro lino na makanja sipa'na, naiya nasesa makkokkoa umma'na Nabi Muhammad e, loda'ni isi bukunna, tinna poji mopi maggosip e. De to gaga ko mai e, kumiro kamponna tau. Matoni monro lino, maladde mopi mesai palla'na bali bolana. Ai, sala iyaro, ipajai iyaro. Matoni monro lino, de napuji mopi de nasewa ada sappisenna. Magi na de nasewa ada sappisenna, gara-gara sala bagai manana nene. Ai, ko mabbicara mana tau e, iya na tau de gaga manaka. Ya. De na awak diassakareng kagalunna indokku gare okkore. Makkedai iyaro silessurekku pada pala lima elonna. Aga upodangngi makkedaka, Deng, maladda saro poji yasengnge ya waramparang, pole maga-magana, aja moi ya mualengnga iyaro. Idi'na. Genna mo gajikku, genna mo gaji pensiukku anre, aja'na. Wih, nakkeda. Jadi, de nengka tu mappangewang-ewang. Anu cedde na iya na mega makkukkuae, Pak. Apa iya tu waramparangnge hanya titipan amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajaki gaga sipekka-pekka. Onrongnge lino de na to metta. Makkita mate makkukkuae. Esso wenni sumpulolota mate. Naiya yasengnge amatengeng adalah sesuatu yang pasti. Kullu nafsin zaiqatul maut. Sininna anu makkinyawae mate maneng. Minggu lalu, mantan ketua tim penggerak PKK-nya Sidrap meninggal dunia. Saya ceramah di rumahnya, bainena Pattapolo, Andi Salipolo Palaloi, Hajja Andi Mammaria binti Andi Unru, meninggal di Pinrang. Dibawa ke Makassar, magi melo ipasideppe Andi Salipolo Palaloi di Makassar. Saya ditelepon menantunya. Saya datang. Makanya kepada kita, disadari. Makanya Nabi Muhammad engkai pole membawa dia sebagai rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna sewa-sewa, lao ri sininna alangnge, terutama di umatnya. Bapak Ibu sekalian, tapadecengi pemerintah ta makkukkuae, terutama masalah agamana di anak-anakta nange sudah hatam Al-Quran, alhamdulillah. Jangan hanya sampai di situ, tingkatkan. Kenapa? Dua mi aga-aga wedding memberikan bantuan di yaumil qiyamah, Bapak Ibu, yang bisa memberikan syafaat satu-satunya manusia hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siaga eganna nabinna Puang Allah Ta'ala, siaga eganna surona Puang Allah Ta'ala, 13.000 suro, tidak ada yang diberi izin oleh Allah, hanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka to riwayat makkeda 24.000 eganna nabi, cuma Nabi Muhammad yang bisa diberi izin memberikan syafaat umma'na esso ri munri. Aga yaseng syafaat, Pak? Pattolong. Nalengngi bantuan matu Nabitta esso ri munri. Nomor dua yang bisa memberikan syafaat adalah Al-Quran. Makanya sumpuloloki, anakta, appota, anureta, tapagguru kasi mangaji. Pagguru aja natemma aliri bawang. Saba iyanaro matu ro. Idi tomatokki sumpuloloki, de sana marigaga ma-HP tauwe. Tapi aja ni niro bawang motokna iyanaro, iyanaro kesempatan perbanyak membaca Al-Quran. Namo tassilampa mi siesso. Tumannasu bukkai baca-baca si. Magi Al-Quran akan memberikan syafaat nanti di yaumil qiyamah. Sebagaimana sabda Rasulullah dalam salah satu hadisnya, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'atum min ashabi." Pada baca akorangnge, nasaba akorangnge matu esso ri munri akan datang memberikan syafaat kepada orang-orang yang suka membaca Al-Quranul Karim. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita. Nah, yang lain, Nabi Muhammad sifat-sifatna engka manenni. Engkalinga nange sirah Al-Barzanji. Makkeda 2 mpuleng monro darana indo'na matei ambo'na yasengnge Abdullah. Sayyidina Abdullah meninggal di Madinah. Okko toni ro ilemma. Kurang lebbi 6 taung umuru'na, namate indo'na. De lalo nagenna, iya 6 taung umuru'ku namate indo'ku. Taung 64 namate indo'ku, ke kuburu'na keruattang. 64. Saya umur-umur yang kurang lebih 5 tahun barangkali. Ya, kurang lebih 6 tahun. Saya lahir 59 menurut di ijazah. Tahun 64. Tapi alhamdulillah, karena sabbara, kita mengaji, kita apa, lettu makkokkoe, alhamdulillah. Kita di mana, sipa-sipa e mitu nato tau naseng gurutta, naseng neneta. Embo, jagaiwi sipa'mu. Makanya kepada bapak ibu, tolong, apa ko meki salama lino ahera, dua kuncinna naseng Puang Allah Ta'ala. Duribat alaihimudz dzillatu ainama suqifu illa bihablin minallah wa hablum minan nas. Kega-kegaki monro, Pak, toli nasseriki sara ininnawa. Kecuali dua, naseng Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, assisumpungenna atae sibawa puanna. Tapadecengi sempajatta. Tapadecengiwi puasata. Tapadecengiwi sekke'ta. Tapadecengiwi kongka waramparatta, enreki tana Makkah, laoki mala haji. Lima rokonna sellengnge, Pak. Tapadecengi ero, ko meloki salama. Iya namakkokkoe menjadi hambatan bagi kita umat Islam. Mohon maaf ya, Pak. Kebetulan saya di Pinrang diberi amanah sebagai Ketua Badan Amil Zakat Nasional sudah 3 tahun. Saya keliling untuk menghimbau sumpulolota passui sekke'na waramparanna. Wai, makarekke. Apa iya ko waramparang melo yillau, bukan orang yang mampu, tapi orang yang mau. Apa engka tau-tau de' tona siaga waramparanna tuli melo massekke, melo massidekka, melo massumbang. Engka tau-tau liwa waramparanna, ai, makkeda memang Puang Allah Ta'ala, "Wa tuhibbunal mala hubban jamma." Makkeda iya tu rupa tauwe maka ladde napoji yasengnge waramparang, maka ladde. Nanu nasalai maneng. Salai maneng tu waramparang. Nah, makanya saya himbau juga ini, ibu, bapak, iya ko engka waramparatta, nagenna sipassekkara tapassu sekke'na. Mapaccing iyaro yolona Puang Allah Ta'ala, mapaccing atie, ana'e ipassikola, insya Allah. Apa iya tu sekke'e, rokonna sellengnge. Lima rokonna sellengnge, syahadat, sempajang, sekke, monri tengngi sekke'e, nomoro tellu. Nappa puasa, nappa haji. Na mega wita tau, akkatelluni menre mala haji, tapi de gaga asenna mappassu sekke. Sala iyaro. Salai, naluppokiwi. Anak tangga ada. Pakanjaki aturan kada, oh, iya. Engka to tau, duppani gaba ta 50 karung, natimbangi, natarimai ellinna. Kada tapassu sekke'na, naseppurani passu sekke'na. Massumbang ku masigi 500 sebbu. Tania sekke iyaro, Pak, aga pale asenna? Infak, sadakah, passidekkani iyaro. Iya ko menurut peraturan Menteri Agama, iya ko paggalung duppa gaba 653 kilogram bersih, massuni dompenna, massuni ongkos taksinna, massuni pecomma, pokokna bersih, waji'i ipassu 5% setiap panen. Makkiro peraturanna agamata. Jadi ko siddi taung, sitengnga karung mi nillau Puang Allah Ta'ala. Sitengnga karung mi, mapaccing iyaro. Iya ko tapaccingi iyaro, najanci Puang Allah Ta'ala makkeda, iya ko mupinrangi ka siddi lawaja ko 10. Bahkan napalliccungi Puang Allah Ta'ala mancaji 700 sebbu. Sesuai firmanna ilalenna surah Al-Baqarah ayat 261. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Bapak Ibu, iya pale ko de nagenna sipassakkareng impakna tona ha, to massidekka tona ha. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge dalam surah Al-Munafikun ayat 10, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." E atakku, engka te dalle warekkoe, passui saisanna passidekkana. Assumbako, assumbangengngi sesa, qablal maut, ri wettu de'napa mumate. Ni Puang Allah Ta'ala makkeda ri lalenna akorangnge, magi berjuta-juta orang di kuburan, nappa manengngi massesse kale makkokkoe. Aga napau tau matewe ilalenna kuburue, mangillau doangngi ku Puang Allah Ta'ala, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. E Puang, bennengnge weddingngi tapamunduru amatekku Puang, namoto siminggumi Puang. Engka to tau mate makkeda, "E Puang, bennengnge weddingnga tapallisu kae maccinampa okko lino." Makkedaka, kira-kira ko makkedai Puang Allah Ta'ala, aga melo mulisuang okko lino? De'paga mupura ivaksin? Bennengnge, de' to gaga kokorang makkoro, Pak. Aga melo mulisuang okko lino? Makkeda manengngi tau matewe, "Fa assaddaqa wa akum minas salihin." E Puang, nappaka melo massidekka. Nappaka melo massumbang, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Terlambat no." Makanya kepada kita, Pak. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikanja-kanja'na tau monro lino, tau mega appedecenna lao ri padanna rupa tau. Tabantu sumpulolota kongka, Pak. Ko ri Pinrang maccanne ka. Ada kebakaran, bantu. Kemarin ada tiga rumah yang kita mau perbaiki. Orang kasihan tidak punya suami, sudah tua, iko nabosi bolana. Ai, doe. Ini saya sudah laporkan sama Pak Bupati, karena ada programnya Baznas namanya Rutilahu, rumah tinggal layak huni. Bantu dia. Sumbanganna iyaro sellengnge yalengngi ro. Bantu. Banyak manfaatnya. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Bantu sesama manusia. Tapakanjaki, Pak. Ibu, sempajatta tapadecengi. Apa iyanaro matu. Mula-mula esso ri monri iparessa amala'na umma'na Nabitta sempajangngi yolo. Tania otona, makkeda engka moga otona. Tania bolana, makkeda makanja moga bolana. Sempajatta tu iparessa matu esso ri munri. Awwalu ma yuhasabul abdi yaumal qiyamah as-shalah. Idza saluhat saluha sairu amali, idza fasadat fasada sairu amali. Iyako sempajanna na umma'na Nabitta makkette, iyaro sesae makkette manenni. Tapi uppanna-uppanna na sempajanna masalah, maka amalan yang lain maccio manengngi masalah. Namo menreki Makka akkalima, namo makanja bolata, mappuasaki Senin Kamis, tapi de tassempajang, maka semua ini tidak diterima nanti. Sempajangnge yolo, Pak. Lima rokonna sellengnge, engka manenni sura'na Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge. Tapi khusus untuk salat, engkati ilalenna akorangnge, nasaba liwa'i pentingna Nabi Muhammad yassuro molli melalui peristiwa Isra Mi'raj. E Jibrilu, sibawako Mikailu, olirengnga Muhammad. Engka aga-aga de nawedding wassuro melalui surat. Olirengnga, ipatarimaiwi sempajang. Sempajang lima wettu. De to nametta, Bapak Ibu, 17 rakanna iya maneng. Duang rakakko subui, eppako loroi, eppako assara'i, tellu mangaribi, issa eppa, selesaini. Tungka puraki massempajang siddi wettu, 6-na menne. 6 menne, jadi ko akkalimaki massempajang, 6 kali 5, 30. Sitengnga jammi nillau Puang Allah Ta'ala. Aja naipake mana wettue, iyaro naipake matinro, ipake manre, ipake takkaboro. Ipassui sekke'na iyaro wettue. Jadi, 23 jamna sitengnga. Makkedai Nabitta, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum," pada iko mani missengngi urusan linomu, atoro iyaro wettummu. Yang penting yang lima waktu tadi ini kita manfaatkan. Sempajang, Pak. Napausi Nabitta makkada, "Inna maudi'is salati fid din ka maudi'ir ra'si fil jasadi." Kedudukanna sempajangnge ilalenna agamata, padai onrona ulue ri watakkalewe. Bettuangenna makkedai Nabitta, "Iyako engka ummakku tuo sehat na de nassempajang, padai tau de'e gaga ulunna." Nako ulunna tau de gaga, de namungkin tuo. Puraka mita tau okko Mekah, tepatnya di Mina. Degaga ajena, Pak. Dega ajena, gangka ori ni seppo. De to gaga limanna, gangka kalepa ni. Tapi engkami ulunna, masih bisa hidup. Tapi depa nengka uruntu tau jokka degaga ulunna. Makkoro naseng Nabitta. Makkatobbaka okko Masjid Agung Pinrang. Engka mantan eselon 2, puraka makkatobba nollika nasa ustaz. Puraka mita tau iya, jokka-jokka yolo bolaku, engkami ajena dega ulunna. Makkadaka manengka. Metta-metta mani utenei, nasaba biasa matotu lalo kapa yolo bolata, kadaka magi, nasaba pabbalu baskong. Napaloi baskong nasiddi. Jadi ajena mi pita, mallecco-lecco dei. Tidak mungkin bisa orang hidup tanpa kepala. Jadi tapadecengi sempajatta, Pak. Ko makanjai sempajang yang lain, insya Allah. Apa Puang Allah Ta'ala tanggungi, "Wa aqimis shalah, innas shalata tanha anil fahsya'i wal munkar." Yako mupatettongengngi sempajangnge sibawa madeceng, maka salat ini mampu menjadi filter, mampu menjadi rem. Ko makanjai sempajanna tauwe. Tapi yako de na makanja sempajangnge, maka kemungkinan apa ko makanjai sempajanna tauwe, de na mungkin maja sipa'na. De napojiwi pau-pau rimonri padanna rupa tau. Iyana melo iyala hikmana iye. Wa hablum minan nas, pakanjaki assisumpungengnge padatta rupa tau. Pakkua, 64 taung umuruku masuk. Apa dennamiro pakkua wewa sibawa massikola ku pesantren. Ustaz Haji Sahruddin Toyib dari Rappang. Punggawana pura tasbih. Iyamiro wewa sibawa, saya punya adik keberapa ini? 64 taung umuruku monro lino dan saya pernah merantau di Papua 14 tahun lamanya. Lettu makkokkoe sampai hari ini, depa nengka tau wewa sisala, Pak. Depa nengka tau wewa sibombe. Anak-anak, tau matoa, makkunrai, worowane, semua. Beda agama, beda, semua sama. Pada-pada mana tau, akhirnya apa? Enak hidup. Makanja. Lettu makkokko, uporong bali bolaku ko Penrang. Makkadaka, kongka ibu-ibu coba-coba bombe ka, de newa ka ada, kira-kira niga rogi. Mammekkoi. Makkadaka, idi rogi, Bu, nasangaga rogiku, Pak Ustaz. Kadaka tapahammo uleng maulu i makkokkoe. Iya ko loka mammaulu nalenga tauwe sokko sibawa tello, iya ko lisuka namo terri appemu de to wekko tello. Niga suro de mewa ka ada. Tapi iya ko makanjai hubungangnge padatta rupa tau, insya Allah. Iyanatu nakkada Nabitta, nigi-nigi tau makanja hubunganna padanna rupa tau, dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya naparellu ipadecengi, Pak. Nabi Muhammad memberikan contoh. Batena Nabitta. Akkana lalenna barasanji nange. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i wat tawadu. Iyaro Nabitta maladde matanre siri na mappakatuna ale. Matanre siri. Iyapo idi sumpulolota sesa, ai sesa tomi. Kamu to makanja. Engka to meja sumpu lolota sesa maderri masalah paham. Nasennappa oto Avanza otona, iya ko lalo yolo bola tuli natutu'i pintunna. Wi, aja na masalah paham, napajalangi asena otona sappota. Ipakkalua tau nasengi gurutta. Nah, tapi engka memang to tu, engka memang to. Ketika Nabi wettunna mate amurena yasengnge Abu Thalib, dena metta matena amurena, mate si bainena yasengnge Khadijah. Iyaro wettuero maka Nabi kena tahun Amul Azmi, tahun duka cita. Iyaro Nabitta wettue terpaksa dia tinggalkan kota Mekah, berangkat ke Taif. Iyaro Taif siaga kilo pole kota Mekah, ubaca ilalenna sejarah 67 kilo. 67 kilometer pole ri kota Mekah. Lebbi sijang tauwe mangoto makkokkoe. Okkoni loro Nabitta. Ternyata lettu ya koro Nabi Muhammad mega keluargana. Engka sappo kaduanna, engka sappisenna, engka amurena. Lettu ya koro Nabitta napodangngi makkeda, "Keluargaku, iya kasi ampe laoka okkoe, matei manittutta, matei amureta Abu Thalib, matei ti Khadijah. Jadi laoka jokka-jokka okkoe hibur aleku, melo tokka podangngi makkeda puraka nalantik Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, mancaji suro, engka agama melo upallebbangngi." Aga napau sijinna Nabitta koro, makkeda, "Muhammad, de toka jero usala parengkalinga. Purako nalantik Puang Allah Ta'ala mancaji nabi?" Nakkeda, "Iye." Makkeda, "Muhammad, tania bangsanamu tu wedding mancaji nabi. Yako purako nalantik Puang Allah Ta'ala mancaji suro, nappanna sala lantik Puang Allah Ta'ala." Allah, engkaga pole yaseng sala lantik ko Puang Allah Ta'ala? Magai iyaro tauwe riolo, wettuero, de'na bayangkangngi makkeda Nabi Muhammad wedding mancaji nabi. Tau kasiasi, tau biu-biu. Iya. Jadi napandang entengngi, iya tona engka sumpulolota sesa makkokkoe, iyana de gaga nita maka, ai. Tapi de to gaga di okko Manisa, komiro kamponna tauwe. Kita semua ini bersaudara, innamal mu'minuna ikhwah. Sitongeng-tongenna tu sellengnge massilessureng manengnge. Iya ko engka napura sipekka-pekka, engka pura sisala pattujung, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa aslihu baina akhawaikum," pasisambungi paimeng supaya makanjai. Sisambung. Itulah agama Islam, agama iya engkae nabawangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna iyaro Nabitta yassilellungimi lisu, irempai batu, bahkan engka makkedae maddara-dara bitina Nabitta. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaika, engkare nabikku he. Bantui cedde ro ko meloi bantuang." Mo malaika pajagana bulua Taif engkai. Makkeda, "Muhammad, yako parellu ko bantuang, lao bantu ko makkokkoe. Kada aga melo mubantuang?" Makkeda, "Nasilalota te pura irempa batu. Yako makkadako Muhammad, akka iye bulue mupateppaiwi sininna tau pura rempa ko, lao wakkai makkokkoe. Lao pateppaiwi nakka mate-mateang." Makkedai Nabitta, "Ai, aja'na. Iya pale kutiai alena ana'na pau tajeng. Iya kutania ana'na appona pa," itu sabbara'na Nabitta. Kira-kira ro bennengnge idi engka sumpulolota makkoro, engka tau pura geddo-geddoki, engka tau pura manu-anuki. Yang punya power makkeda jallo kamokka nea geddokakko. Tapi Nabi Muhammad sabbara, bahkan mangillau domme, "Allahumma ya Allah, fa inna ummati la ta'lamun." Iyaro ummakku, Puang, de'mi kasi nissengngi, de'mi namangerti sehingga napakkoka. Aja'na, Puang. Malaikat, lisuno lokko onrommu, aja'na. Itulah kesabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sepatutnya memang kita sebagai umat Islam kembali melihat ajaran iya engkae nabawa Nabitta, to makkacoe. Kita saling menghargai antara sesama, antara pemerintah kita. Bapak Ibu, dengan keluarga kita, tetangga kita, bali bolata, padecengi manengngi, aja ki gaga sisala-sala. Apa iya ko makanja iya hubungangnge hablum minallah wa hablum minan nas. Iritani surugana lino. Manyameng kega ki, kega meki mellau, degaga persoalan. Nah, ini yang perlu. Dalam memperingati Maulid di tahun 1444 Hijriah ini, mari kita kembali melihat. Apa makkedai Nabitta, dua mana usalaiyangngi idi ummakku, uppanna takkatenni massa iya dua mana, dena mupusa lino, dena mupusa ahera. Bettuanganna salama'no lino, salama'no ahera. Mana aga iyaro? Tania galung, tania dare, tania bola, tania oto, aga pale? Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada, kitaballahi wa sunnati rasul. Al-Quran sibawa haddesa. Hadis. Iyatu haddesa e mega rupanna, Pak. Engka berupa ada-ada, engka berupa pangkaukeng, engka berupa ammakkona Nabitta. Jadi engka aga-aga, tapi dena sininna napegau e Nabitta itu adalah sunnah. Makkeda ipegau taupa idi de. Naiyopo naje mega sesa salah paham e. Makkeda Nabitta asera bainena, melo toni mabbaine asera, salai. Boleh menikah lebih dari satu, tapi gangkami eppa. Uppanna naliwenni eppae, mappamaruini eppa tauwe, maka hukumnya haram. Itu agama kita, itu syariah. Kepala kantor urusan agama. Mega to makkokkoe mengeluh. Makkeda iya riolo, Pak Ustaz, iya na umuru 16 taung umuru'na makkunrai wedding ipabbotting. Maka sinengka lai persulit ki naseng, 10 pa asera taunna, bukan dipersulit, Bapak Ibu. Apa mega anak-anakta makkokkoe belum siap mental, iya ko de nadapi 19 taung. Weddissa, ya ko mandasani boleh, dengan catatan harus melalui pengaduan. Nanti ada pengantar dari kepala kantor urusan agama, masuk dulu ke kantor perlindungan anak dan perempuan. Disidang dulu di situ. Kalau memang diterima alasannya, baru dikasih pengantar ke pengadilan agama. Di pengadilan agama disidang, dan kalau memang diterima, bisa diberi dispensasi. Kapan tidak, maka itu tidak boleh. Decetta tu, Pak. Decetta ya, bukan mempersulit masyarakat. Kenapa? Banyak sekarang perceraian di pengadilan agama disebabkan oleh perkawinan usia dini. Iyanaro ko loka manasehat perkawinan, makkeda maderri depa namarakko olina bandangnge pura yanre wettunna botting, meloni massara botting parue. Kenapa? Karena tidak siap mental. Nasengngi ku pura botting tuli manyameng matteru, tidak bisa. Puang Allah Ta'ala napancaji sininna sewa-sewa semuanya berpasangan. Wallahu khalaqa zaujaini isnaini. Kita harus mengerti, engka aturan. Napancaji Puang Allah Ta'ala engka worowane, engka makkunrai, engka manyameng-nyameng, engka to maperri, engka madising, engka malasa. Kemana balinna, Pak? Nah, makanya sekarang kita manfaatkan waktu. Ini yang terakhir saya sampaikan karena sudah mau jam 5. Nabi kita pernah memberi nasihat kepada salah seorang sahabatnya, masalah waktu. Nasaba makkeda Imam Syafi'i, waktu sekarang ini sudah cepat sekali. Al waktu kasaid, kata Imam Syafi'i. Al waktu kasaid, waktu itu bagaikan pedang. In qata'aha, qata'aka. Barang siapa yang tidak memanfaatkan waktu, maka Anda akan dibilas pedang itu, dibilas oleh waktu itu. Makkedai Nabitta ilalenna nasehatna, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Tajagaiwi lima sewa-sewa ri wettu de'napa napoleiki lima. Nomoro siddi, syababaka qabla haramika, ri wettu malolota, ri wettu de'napa napole yasengnge amatongeng. Apa iya ko to malolo mopa magalaki. Iya ko matoni, ai, mapeddi manenni lekke'e, mapeddini biti'e, mapeddini uttue. Yang kedua, makkedai Nabitta, "Wasihhatika qabla saqamika." Ri wettu madisimmu, ri wettu de'napa napole yasengnge lasa. Jadi iya ko to madisi Bapak Ibu, manfaatkan. Naiya tona je sesa rupa tauwe, iyapa namaringerrang okko Puang Allah Ta'ala, malasapi. Laoni gare jokka-jokka ko rumah sakit. Namo tau de nassempajang tuli istighfar to. Astagfirullah, toba ni atatta Puang. Iya ko madisi mokka matu Puang, raji pa lao mabbere jama. Lao pa mammaulu Puang. Abanga madisingi matu, doe janci natala e. Itulah manusia. Innal insana khuliqa halu'a. Manusia selalu berkeluh kesah. Tuli melomi manyameng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, taniapa suruga tonroi lino. Jadi ko madisi-disingi ibu kesempatan. Apa pura tokka iya malasa, asera wenniku ku ilalenna rumah sakit. Waktu pelaksanaan musabaqah tingkat provinsi Sulawesi Selatan di Pinrang tahun 2014. Waktu itu saya sebagai kepala bagian Kesra. Degaga nyameng. Nasu manu nabawangnga perawat e, mapai. Upodangngi makkedaka, "Ibu, engka gaje pariana nasu manuta?" Nakkeda, "Ustaz, ini degaga." Kopi susu nakaburna Ibu Aji mapai. Kaka degaga golana ni, nasawi engka nasusunna engka. Makku memang je nasa ko tu malasa, napaka mamekko. Siddi mi salata wita ogi idi sumpulolota. Iya panengka mana pabawa beppa tama pi rumah sakit. Irulle ga manrewe beppa ko tu malasa, namo nasu manu e mapai to. Jadi iya kongka sibawakku kasi bawangnga baulu cukke, bawa roti, moto mokka tu dattakkajenna matitaiwi atikku ilaleng. Iya nadde pa bawa beppa pangonrong cappuri. Manfaatkan ketika-ketika sehat. Yang ketiga, makkedai Nabitta, "Wa faragaka qabla syughlika," ri wettu engkana kesempatan, ri wettu de'napa napole yasengnge reppa. Apa engka nengka matu namo aleta de tona nerulle mewai, kapan? Apabila menghadapi yang namanya sakaratul maut, ko madani, Pak, ai. Yang keempat, wa ghinaka qabla faqrika, ri wettu engkana waramparang masagena, ri wettu de'napa nacappu. Tamanfaatkan zakat, infak, sedekah, enreki mala haji, enreki mala umrah. Engka podangnga naseng, "Pak Ustaz, purana je mendaftar untuk naik haji. Demi pernah melo menre asekku." Ai, memang daftar tunggu jamaah haji sekarang, lama sekali. Di Pinrang, 15.000 lebih daftar tunggu. 15.000, na kotanya Pinrang 360. Jadi 40, 30 tahun menunggu baru bisa. Jadi enre bawani umrah. Kemarin, pemerintah Kabupaten Pinrang melepas jamaah umrah yang gratis. Pemerintah yang biayai para imam, guru mengaji. Termasuk salah seorang kan, kepala kantor urusan agama, saya punya teman. Itu. Sudah terbang tadi. Pakai Lion dari Bandara Internasional Hasanuddin Makassar langsung ke Bandara Internasional Muhammad bin, siapa namanya ini? Nama bandara di Madinah, mendarat. 4 hari, 4 malam di Madinah, baru dia berangkat masuk kota Mekah. Ini perhatian pemerintah kepada pegawai syara. Dan semua pegawai syara, imam, katte, doja telah diasuransikan oleh pemerintah. Mudah-mudahan juga sudah bisa begitu. Jadi kalau ada Pak Imam meninggal dalam menjalankan tugas, maka dibayar asuransi dari BPJS Ketenagakerjaan. Termasuk saya. Ada Satgas Pinrang, setiap kecamatan 80 penyuluh agama non PNS. Saya bayarkan asuransinya. Kalau ada penyuluh agama non PNS yang kecelakaan akhirnya mengakibatkan meninggal dunia, maka BPJS akan membayarkan klaim. Itu ada yang kemarin meninggal, imam dibayar 42 juta. Meninggal karena sakit. Kalau meninggal dalam menjalankan tugas, 100 juta katanya lebih akan diberikan. Itu semua dengan bantuan dari pemerintah kita. Ini, Pak, sudah banyak upaya-upaya pemerintah kita menghargai tokoh agama, dinaikkan sampai naik pesawat melaksanakan umrah, guru mengaji. Ini. Dan jatah itu saya pernah sudah memanfaatkan satu kali sebagai tokoh agama mendampingi pegawai syara melakukan ibadah umrah tahun 2014. Alhamdulillah, syukur kita ke sana. Kita cinta kepada Rasulullah, kita rindu kepada Rasulullah. Maka setelah kita raudah, kita bergeser sejenak sedikit ke depan, baru mengucapkan salam kepada Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Namakkedai Nabitta ilalenna haddese'na, "Man zara qabri wajaba syafa'ani." Barang siapa yang ziarah ke kuburku, maka wajib padanya saya berikan syafaat nanti di yaumil qiyamah. Maka yang punya uang, Pak, silahkan baik berumrah. Dan terakhir, wa hayataka qabla mautika, ketika Anda masih hidup sebelum kita mati. Kita mau ke mana pasti. Mateki baja sangadi ilaleng kuburu. Degaga mewaiki. Tapassadiang memanni bokong tamawaritta iya melo iyewa siraga-raga. Na sininna pakkutanana Mungkar wa Nakir, engka manengngi matu pappebalinna ilalenna sempajangnge. Apa makkeda itu ko tallakingnge, "Innal mauta haqqun." Eh, si anu, iyatu matu ko isalaiki, wa jaa malakani, engka tu dua malaeka pole. Asenna iyaro malaeka e Mungkar wa Nakir, benar. Ko lessu manengngi pabbawa tau matewe, iyanaro dua malaeka nateneko matu, makkeda, "Marrabbuka?" Iyako makkunrai, "Marrabbuki, niga puammu?" Iyanaro sempajangnge matu baliwiki, makkeda, "Allahu Rabbi." "Man nabiyyuka, siapa nabimu?" "Nabi Muhammad, nabiyya wa rasuli." Iyanaro rompe to mammaulu. "Ma dinuka, aga agamamu?" Baliwi makkeda, "Al-Islamu dini, agamaku agama selleng." Pertanyaan keempat, "Man kiblatuka?" Aga kiblamu? Massempajang lo kegaki, mangolo kegaki ko to massempajang? "Al-Ka'batu kiblati." Makanya mudah-mudahan sempajatta tapadecengi, assisumpungengnge padatta rupa tau tanpa memandang siapa dia, tapadecengi supaya kita bisa selamat, selamat di dunia, selamat nanti di yaumil qiyamah, insya Allah. Saya kira demikian. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa menjadi bahan renungan kepada kita. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.